Salut tout le monde, c'est Xavier, bienvenue sur Watch Mojo français et aujourd'hui on vous présente notre top 10 des chansons sorties entre 2015 et 2025 qui nous donnent envie de nous boucher les oreilles. Numéro 10, Shape of You, Ed Sheeran. Impossible de nier que le troubadour anglais Ed Sheeran est un faiseur de tubes prolifique doté d'une oreille pour ce qui est à la mode et surtout pour ce qui est accrocheur. Enfin, sauf si l'on compte son succès mondial Shape of You. Girl, you know I want your love was handmade for somebody like me. Sorti tout début 2017 à une époque où le tropical house et le dancehall étaient omniprésents, Shape of You affiche clairement ses influences. Plus gênant encore que la tentative de Sheeran de créer de la musique pour les clubs, les paroles qui dépeignent le chanteur-compositeur comme un fêtard lubrique et dragueur invétéré, une rupture peu crédible avec son image soigneusement cultivée de gendre idéal. Numéro 9, We Didn't Start the Fire, Fall Out Boy. Ce groupe de Chicago avait de bonnes intentions en réinterprétant le tube emblématique de 1989 de Billy Joel. L'original de Joel énumérait une série d'événements marquants allant de son année de naissance, 1949, à celle de la sortie de la chanson en 1989. Celle de Fall Out Boy, en comparaison, reprend là où Joel s'est arrêté, listant les événements marquants de 1989 à 2023. Billy Joel a approuvé la reprise car lui ne voulait pas faire une suite. Elle a été vivement critiquée par les fans et les critiques qui ont reproché à la chanson son manque de tact et certaines omissions. Non, ils n'ont pas allumé le feu, mais à en croire les retours, ils l'ont sûrement éteint. Numéro 8, Way Too Sexy, Drake featuring Future et Young Thug. C'est exactement le genre de chanson qui fait se demander mais qu'est-ce qu'ils avaient dans la tête ? Basé sur un sample du tube I'm Too Sexy de Right Said Fred, la version 2021 manque la prestance nécessaire pour justifier leur vantardise. Tout dans Way Too Sexy est agaçant, de son refrain creux et matérialiste à ses couplets embarrassants dans lesquels Drake déclare qu'il est trop sexy pour ne pas être protégé. Way Too Sexy montre ses stars en train de patauger, incarnant de nombreux travers tristement typiques du hip-hop moderne, sans rien dire de nouveau sur la richesse et les bijoux. Numéro 7, 7 Years, Lucas Graham. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Cette chanson, c'est comme une carte de souhait dégoulinante de bons sentiments. Le magazine Time a désigné 7 Years comme l'une des pires chansons de 2016. Sortie en 2015, elle n'a connu un succès mondial qu'en 2016. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. Cette balade mièvre et mélodramatique s'étire sans fin, alignant les platitudes éculées sur la vie à vivre à fond. Selon Time, je cite, « Bonne chance pour expliquer la popularité fulgurante de cette balade qui donne envie d'apprécier l'intégralité artistique d'un groupe comme Maroon 5. » Aïe. Numéro 6, Thunder, Imagine Dragons. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. Ironiquement, pour une chanson qui parle de sortir des sentiers battus et de tracer sa propre voie, Thunder est une chanson stérile et oubliable qui semble avoir été conçue pour les ascenseurs et les centres commerciaux. Bon, enfin, je précise, la seule chose qui empêche Thunder de sombrer dans l'oubli total, c'est son refrain répétitif et un peu agaçant. Le seul mérite de Thunder est son message positif, mais difficile de lui accorder ça complètement tant ses paroles sont prétentieuses et génériques. Je pense pas que toute la pop soit mauvaise, mais quand une chanson aussi creuse que Thunder devient top 10 mondial, je commence à me poser des questions. Numéro 5, Earth, Lil Dicky. On peut débattre du bien fondé de critiquer une chanson caritative, mais difficile de nier que Earth ressemble plus à une esquisse bâclée. Sorti juste avant le Jour de la Terre 2019, le rappeur a réuni un impressionnant panel de stars de la pop pour leur faire raconter des blagues vulgaires et sans inspiration sur les animaux. I'm like a man, just less advanced, and my innocence you
Confuse et totalement jetable, la plus grande faute de Earth est peut-être de ne pas être drôle, son beat tropical générique servant de toile de fond à des punchlines consternantes. Et le point le plus bas de la chanson, le couplet de Lil Dicky lui-même, qui donne presque honte d'être un être humain. Like let's all just chill, respect what we built. Like look at the internet, it's cracking as hell. Numéro 4, High Hopes, Panic at the Disco. Had to have high hopes for a living, shooting for the stars when I couldn't make a killing. Oh Brandon Urie, que s'est-il passé? Panic at the Disco avait commencé fort avec des morceaux pop-punk spirituels et mordants comme I Write Sins, Not Tragedies qui les ont fait connaître. Avec chaque album suivant, les membres du groupe sont partis les uns après les autres jusqu'à ce que le départ du bassiste Dalton Weeks en 2015 laisse Urie seul à la barre. Mama said, fulfill the prophecy, be something great, go make a legacy. Pas surprenant que le groupe ait commencé à sortir sa pire musique, comme par hasard juste à ce moment-là, comme l'abominable High Hopes par exemple. Véritable séminaire de développement personnel sur un beat que Imagine Dragons aurait refusé, High Hopes n'est pas seulement mauvais, ça donne carrément le cafard. Ce qui me remonterait le moral, c'est que vous cliquez sur le bouton j'aime sous cette vidéo. Mama said, don't give up, it's a little complicated. Numéro 3, Marvin Gaye, Charlie Puth featuring Meghan Trainor. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want. Je partage l'avis de Taylor Swift selon lequel Charlie Puth devrait être un artiste plus reconnu. Auteur, compositeur, interprète et producteur, il a récemment livré de nombreuses chansons pop impeccables, dignes de grands succès. You got to give it up to me. I'm screaming mercy, mercy, please. Cela dit, si vous retournez à son premier single Marvin Gaye, vous serez probablement frappé par le chemin qu'il a parcouru depuis. Présenté comme un hommage au doo-wop des années 50, Marvin Gaye sonne plutôt comme une parodie étrangement lubrique de la carrière du grand chanteur soul. Est-ce qu'il était judicieux de mêler son nom à tout ça? We got this king size to ourselves. Don't have to share with no one else. Numéro 2, I'm Good Blue, David Guetta et Bebe Rexha. I'm good, yeah, I'm feeling alright, baby, I'ma have the best fucking night of my life. Dites ce que vous voulez des autres chansons de notre liste, mais au moins, leur créateur essayait d'apporter quelque chose de nouveau. Pas I'm Good, un morceau dance pop si vide de créativité qu'il s'agit d'un remake à peine déguisé du déjà kitsch Blue Dabadi d'Eiffel65. You know I'm down for whatever tonight. I don't need the finer things in life. Allez, au moins l'original racontait l'histoire d'un petit homme bleu vivant dans un monde bleu. I'm Good reprend la mélodie pour en faire une histoire ennuyeuse et sans originalité sur le fait de passer une bonne soirée. Et encore, on ne sait même pas ce que ça signifie vraiment, sortir en boîte ou tricoter avec sa grand-mère, ce qui honnêtement pourrait être plus amusant que d'écouter cette chanson. I don't need a sit in VIP. Middle of the floor, that's where I'll be. On ne parle pas que de trucs mauvais sur Watch Mojo français, hein, alors abonnez-vous et voyez par vous-même, on en a pour tous les goûts. Et cliquez sur la cloche pour être tenu informé de la sortie de nos prochaines vidéos. Un petit j'aime et un commentaire sont également bien appréciés. Numéro 1, Dance Monkey, Tones and I. They say, oh my God, I see the way you shine. La seule chose positive que je peux dire sur cette chanson, c'est qu'elle est sortie de nulle part pour devenir l'un des plus grands succès du siècle, l'une des chansons les plus écoutées de tous les temps. Et c'est là que les compliments s'arrêtent. Dance Monkey a une prétention légitime au titre de chanson la plus agaçante jamais enregistrée, les cris stridents de Tones laissant place à un refrain dont on voudrait bien se débarrasser. Une chose est sûre, on ne peut pas dire qu'elle est oubliable, parce qu'on veut l'oublier dès qu'on l'entend. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. Quelle chanson de notre liste vous donne envie d'exploser le bouton suivant? Que pensez-vous de notre sélection? Dites-le moi dans les commentaires et checkez ces autres super vidéos de Watch Mojo français.